In mun khatah crusade ka piakna counseling pia inah Falamte khiang khatah ka pai a leh tua sung mun san takah le Panchawngah, Pu aw, amah pen ham pian ta ahih manin Pasian thu hih gupna lungdamna thu na za ngei hiam ka cih leh za ngei lo ci. Tua leh vantung gam ngah ding na kilamen hiam ka cih leh man zong ngaihsunsun inah ka pawlpi mipihte, ka zi ka ta le ka khuapihte in bel vantung gam tung ding hong muang peuhmah ci se hi. Bang a cihnopna hiam cih leh mi in kei hoih hong sa mahmah hi. Vantung gam tawh kilawm hong sa hi a ci nuam hi maw ka hi ve. Hong muang peuhmah ci. Tua ciang khat pa dong leuleu inah amah pen Pa Tawm a cih hi inah, Pa Tawm aw, nang e vantung gam tung ding na kilamen hiam ka cih leh amah bel hoih kisa pha lo hi inteh. A phoih laih khawng a pai theih leh bel pai ngam sam vang ci leuleu. A phoih laih khawng vantung gam lut sawm group khawng a. In cih bang dan hi inah mihingte nuntakna sungah hoih keng kici nuam lo a mate. A phoih laih cih ciang kei bangmah a hoih lo hon khat tawh lut dih lang kei bangmah mi tam lo lele ci nuam hi leuleu mawk hi. In leitungah i nuntakna sungah i kitehkakna pi ciang inah nung nipi inah short speech ci inah nailang phial gen ka hi ve. In short speech cih tak ciang a nai ciang tan kia le pen ka gen bangmah a ka khua uah khatvei pawlpi ah hun ka piak uh a le short speech ci inah kei ka long speech nai 3 in ka short speech bel nai 1 pan nai 1 le lang hi hong ci ziau lel maw. In ka gen nopna inah mihingte i tehna in bang hiam? Ei mihingte kitehna tawh kiteh lehang mi hoih kitang thei napi Pasian mai-ah mi kilawm kuamah i om loh zia a banban inah tuni in hilh nuam hi hang. A dang tampi en ta kei leng Johan a lian 8na sungah na pau dawimangpa mi khem hi ci hi. In nungak lai tangval lai khawnga mate, i zite khiang khawnga i mutmutte khawng ngaihsun leng pen bel tuate khawng pen bel khemna vive tampi tak khat veivei mi zak ding i deih loh pawlkhat zong om kha ding ahi ve. I pau zeuhzeuhte khawng leitungah nang sang hoih ka sak zawk om kei, nanda lai bangbang phial ve tawh ci pian mate. Hoih ka sak zawk om kei cin nanda lai bang phial mah ci veve. Ahi hang lungkim mahmah thei leuleu i ve numeite zong a lamdan da. Amen. In ka gen nopna inah bang hiam cih leh zuau tawh mihing nuntakna kipelh peuhmah lo ha. Nang loin zan khat zong ihmu zo keng ci ahi zong mate. Nong maitai bek zong kei a inah damna hi cih khawng ahi zong mate. Nang tawh loin gamgua bang hing zo kei ning ci. Laphuak siamte bang deihtak ka pi bangin hong sa le pen bel, ka pi pen dam lai inah ka pi inah hong sa le pen kei bang lamdang sa hi khangluite laphuah siam dan. Ahi a taktak a kiten khit tak ciang tua bang dakdak ahi lo hun tam peuhmah e maw. In ci bang dan hi inah, tua hin nungak tangval lai khawnga i gen kammalte kei bang ci mai ni inah tua tui khan mahmah pi sung 2015 August kha bei, kei inah July kha bei tui khan mahmah pi sung pen ko a mai 12 ni tak ciang August 12 ni mopawi bawl ding pen 25 pan tui khan hong kipanin 29 khawng a pen bel Kawlpi mun khempeuh tui dim maw kai ve. In cih nading thei nawn lo, tui kiam ding, tui kiam nang bel thu nget cih taka ngen hi lian. Tua le tui hong kiam ngei in ahi hang kuai pen nidanga ciang nga bang hong pha in gol mahmah in kan zawh ding bang hi lo inah ni khat nisim en zel in tua le ni khat ka pai tak ciangin a bang hang hi diam thuk a thuk lua mu mel lo pianin kuaman zawh a kan ngam lo hi inah kei zong hong dawn in cinah phone set inah a gal pan inah ka lawm in hong dawn inah tua kuai tui pen bel a thuk mah, a khauh pai mahmah, hat mahmah pen kan velvel inah saupi tak zong tai suk in kitai suksuk sak kan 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 in a gal tung hi. Luseite bang bel a va mak ve hong ci lian sa mai ve. Mak hong sa mahmah dan hi tua hi. In hualam ngal tun tak ciang pen i mit kha khat in hong dawn dih hi lian. In kitawlsak luan cycle bang pen a hawl zo lo kinen a nung a tuang hi mai ei ve maw. Ci bang dan hi inah in ki-it kingaih lai pen tua bang hi inah i kamsiam tawp, i siam theih tawp, i hatna tawp in a hang mat tampi ngah lian hi. Laivuan bang i leng bel gong thu hi lian sam pah hin. Ka gen nopna inah mihingte nuntakna sungah i lawm ngaih lai hunah i kampau zong a tuam hi a, mate i san cheng kiten khit ciang a tuam hi a, midangte tawh i kihonate le i i ki-omzia, i tatzia limlimte khempeuh a tuam hi a. Kampauna khial ngei kei ning, ka zuau pau ing cih peuhmah theih ding ahi thei lo i nuntakna sungah a om hi hang. In kei bang pen ka ki-et tak, ka kingaihsut tak ciangin ah, u aw, u Kai aw, nang tawh kiteng kei peuhmah leng pasal nei ngei kei ning a ci tengin nei lo dih le pasal nga bang a nei lo dih om hi maw kai ve. I hoih khol lo hang pen bel, bangci ding ia, pau nengneng thei i ciang a maw. Cih bang dan hi na. Ahi zonga tua hong ci teng kek in a kei mai vive a nei in tun a tate ei tan phialphial pha. Mihingte zuau tawh a nungtate hi hang e. A taktakin ci ni ci le. A kilawmlawm dia kam kipau mengmeng maw kai ve maw. Ahi zong Pasian in ah hong hih lam pau le hong excuse khol lo ding ahi ve maw. Hong maisak khol lo ding a. Tuni-in zuau tawh a nungta mikhemte hi mawk hi hang. In tua bangin a ki-it kingai mahmah in om kawmkal panin ah khatvei leuleu CMC ka paina munah thu hong ngetsak ning ci-in ah sanggam Falam lamte mah hi-in ah bangci hiam cih leh a zi pen cancer natna stage 4 tung ta, stage 4 cih ciang sang mahmah hi ding um mawh ing. Dam ding lamet om nawn lo ahih manin siapa aw thu hong ngetsak in ci-in ka vek uh a thungen ding kithawi in tua leh thungetna sung na hel nop om leng gen in ci ka hi ve. Tua ka ciah leh a pasal in bangci hiam cih leh ka zi cancer nat zawh tu-in ah sawt vei ta in stage 4-na tung ta hi. Ta nih nei ung in ah hih ka tanote hi-in ah ka zi a sih khit ciang ka tate hong itsak ding, kei hong it mahmah ding, zi hoih hong ngetsak un ci ta zen, a mai-ah a zi lum lai. A laisai thunget ding a haksat dan mate. In leitungah ki-it hang i cih hangin i sih ciang nangawn a khan lo mi tampi om hi. Leitung ci le sa nuntakna sungah a kilawm bangin a nungtate bek hi hang a, a pilten a pil zui-in ki-ip zo a, ahi zongin a tawng hong mupa in nang le kei i hihna kibangin hong mu hi. I biak Topa'n minthanna tang ta hen. A taktakin ci ni ci leng angsung tawh a kidimte hi mawk hi hang ei mihingte maw. Angsung bek a ente hi hang. I vengte ak le ei ak kitu nangawn ei ak mah kigum tantan hi ven mate. In bangmah phattuampih ding om khol lo napi-in ei ak bangin va zo leh ha ci kei mawk in a nuam cih taka nuam kei hi hang. In ah tua khit tak ciangin ah i vengte an khawng hoih mahmah dingin hong mainawt mahmah dingin ei lam nuntakna tawh tawm en le hang. Ei an khawng hong hoih khol lo dingin san thilthel le pen amau an hoih, ei an hoih lo zenzen hangin i vengte hoih ei ci lungdampih le kilawm hi napi-in kilungdam zo khol lo mawk ei mihing lungsim puak cia. Hih sung tungkhawm tektekin a degree hong kibang tektekin i lawmte in ah nitha 18 khawng hong sang in ah en pen 10 khawng kipeipei le kiheh pong mawk thei ei ve maw. A kitaihsai zenzen le hong maisak un la, ken kuamah thei bel hi keng in ah. In ka gennopna in ah leitungah mihingte angsung tawh, angsung thu bek tawh zong a nungta hi hang. Ei a ding nambat khat hi tawntung mawk hi. In ZTC sang kah lai ka siate sung pan ka zahtak mahmah Sia Mang Bik a kici leh Sia Van Bik ka cih khat tawh an kuang um khawm. Hih pawi lamten sa a duh tak ciang a bak gol thei mahmah e. Ei, bak limci thei mahmah. A meh ka et et tak ciang a bak limci sung pan a tak limci mahmah khat om in ah, tua lote pen a thau vive hi lian, ko thum in um khawm. Ken pen sathau ne thei lo ka hih ciang a, thu hong ngen un a man tak ciangin ah thau penpen khat suak in Sia Mang Bik pia lian. Tua ciang a thau a nihna khat suak leuleu Sia Van Bik pia. Tua ciangin ah tua a tak pen ken suak in ah ka kuang sung koih ka hi ve. Zahtak piakna hih khuankhuan deuh ka hi maw. Ka siate nih uh pen bel, amau pen bel amah lung hih Falam Khalkha lamte a lungsim puan len mahmah in ah. Bangci hiam cih leh an ka nek kawm uh a, kai no masu buang ci. In ka cihnopna ah amau zong bel a thau nek haksa sa pipi. Ei kuang pan a hong tuh ngam nawn lo hi maw ka hih ciang a. A taktak a pen mi deihsak hang i cih hang en a gol zaw i muh man ahi ve maw. A limci khinkhian zaw i muh man hi mawk in ah. Gennopna in tuhun tu laitakin zong deihsak lua ing bang hi a i cih hangin ah ei a thih ding peuhmah in mi kideihsak zo lo hi e. Tua pen leitung lungsim hi. Siate tung nangawn a kihih ngam hi mawk in ah, hong san kei leu cin maw. In tua hi in ah, tua tak ciangin ah mite nek ngai i kisak hangin ah i vengte khawng in meh hong kholhkholh ding in ah, ahih kei leh meh khawng vengta kikholhkholh. A khatte in ah meh lim khawng neih ciang kholh ngei kei leh pen kiheh pong mawk ahi ve maw. Ahi a. Tua bangmah in ah siatbat cih khawng zong ei hong siatbat zote bek mah. A nu a pa sanggam khat in hong nusia bangbang ahi zong va khuangaih ing cih lam hi lo inah, misi khat om leh siatbatna laibu en pah lian mate, ei hong kisiatbat hiam hi pah lian. Na khempeuh ei angsung ding bek a khual mite i manin Topa mai-ah e, nang le kei limci kisa takpi hiam i lungsim maw? Siangtho i kisa takpi hiam cih tunin hong gen nuam ing. A dang tampi en kei le hang inah, tulaitak ei gam lamah pen cycle kinak zat maimai Kawlpi kimah. Tua ahih maninah motorcycle numei khat banginah hat takin hong makhelh le pen thangpai a makhelh ding a sawm hi liang ing ei kei bang maw? Numei nangawnin hong makhelh ci pong maw kei maw? In gen nopna mihing lungsim pen kiphatsakna kihhuaina tawh a kidim ahih zia a chiani zah in i kikepkep hangin Topa mai-ah i siantho lohna thu hong gen nuam hing. A taktakin cini cilang dawi sang lauhuai zaw hi ve. Hong gen leng maw, khatvei nupa khat a pasal zu khamin zu lungkhong vei thei pian ahih cianga, a ni khat pen inn ah hong ciah in a biakna pan, biakinn pan hong kikhawm in a nupa hong tungkhawm hialhial in ah zu kham lo in ah dai len ding tak ciangah, u aw, dai hong lenpih in ci. Bang hang aw ci, lau ing, hong paipih in ci. Dawi lau ing ci. A un zong paipih in a mai a ngak hithiat in a man tak ciangin ah a khan sungah lutpih in. Tua le a pasal zu kham, zu lungvei kitom lian ahih ciangah a zi pen nidang amah a guak dailen buk ah om ngam lo pen dailen buk ah zan thapai bu hi mawk ahi ve. Taktak a dawi sang pasal lau zaw. Tua ciang dawi sang a sia zawte hi mawk hi ve maw? In lauhuai zaw hi hang mihingte. In gengen ni ci le hang in ah i gen ding tampi om kha in teh. Mihing nuntakna sungah eite khat le khat hoih kituh ni ci lang, kei tua, kei tua, kei tua ci a ne chet a ta chet te kinei a. Ahi zongin ah Topa mai-ah khut tawh a bawlsa Topa mai-ah kilawmna bangmah bangmah a nei keite kihi lo hi. I nisim lungsim puakzia mahmah in zong Pasian deihna tawh zahzah kituak vilvel vak a ci thei tuante hi lo hi hang. Tua ahih man Pasian mai-ah lampial zel in, puk zel in, nang le kei hoi zel in omte hi hang a. Bang tawh genteh hiam cih leh Hosea zi tawh genteh hi. Lai Siangtho sungah Hosea pen kamsang hi. Topa mizat mahmah hi. Topa in ah hua Hosea kiangah hua nu numei kizuak khat na zi dingin va la in ci hi. Thadah pipi in a zi dingin hong tenpih. Tawm om kei hen la, mun dangah Pasian thugen in pai in hi hen lai leh a zi mi khat tawh na mawh. Inn a tun tak ciang ka it ka ngaih zong kei, la kei ning, nak lak kei ning cin a om laitakin Pasian in hopih in na zi la kik in ci, la kik leuleu hi. Khualngam lapi taka khualzin in a om loh kal in a zi mi tawh na mawh zel ahih manin la nuam lo pipi in la kik zel, la kik zel. A sawtna tak ciangin ah, ni khat tak ciangin ah a zi pen kililan in ah tua bang na om tak ciangin mite in ah ken tua zah, ken tua zah ci-in ah Pasian in ah aman la nuam nawn lo in om hangin ah Pasian in a zi pen a sang penpen tawh dem inla na zi la in ci-in, na zi dingin la in ci hi. Ute naute, Topa mai-ah a mawh zelzel, a khial tawntung, hoihna peuhmah tawh a kidim zo lo Pasian mai-ah hoih i kisakna in mi tawh kiteh i bek hang a, a siangtho mawhna nei lo Pasian mai-ah tun nang le kei dingtang zo ding kuamah om lo hi hang hi. Ahi zong tua pipi man dena i lasakna om mah bangin hih mah lamdang pen sang Pasian in ah kei hong phawkin hong it zenzen. I biak Topan minthanna tang ta hen. Khutbetna tawh lungdam kohna nei ni. Halleluiah. Amen. Tua hi in ah i nisim nuntakna sungah Hosea zi bangin nang le kei mawhna sungah lampial, lampial zel, khial zel, hong kitan, hong kitan zel ci ahih loh hangin Topa mai-ah i mawhnate i pulak simin hong maisak zel i Topa hi a. Tua ahih manin tuni in ah Mosi nuntakna tawmcik en kawmsa in ah tua tawh hanthotna ka hong nei nuam hi. Mosi a suah tung in ah khatna ah amah pen Hebrew minam hi in ah, Israel minam zong kici in ah, Hebrew kici in ah. Tua hi in ah amau hih Israel Pasian i teltuam minamte pen Egypt gamah Joseph in ah a nu le a pa gilkialna hangin hong sap tak ciang Egypt gamah hong teng in, pun cih takin hong pung in ah amau Israelte pen ta tampipi nei in hong pung in, zong cidam thei in, zong hong pil thei in, zong thahat thei manin, hihte hong sawtsawt le a sawtna ciang i leitang pen Egypt leitang hi nawn lo ding a, hih Israel minamte leitang hong suak in hong uk ding hi vaw ci lau ahih manin ah, hihte i punzia khanzia, hih Pasian mite, Pasian teltuamte i punzia khanzia hong et tak ciangin nakpi takin hong en cikin hong haza mawk uh hi. Ute naute, Pasian mite le Pasian a um taktak mite nuntakna, Pasian tungah kinga taktak mite nuntakna Daniel te khawng pan kipanin a lawm a gualin a etcik mah bang nang zong hong kiencik ahi aw. Na kim na pam pan hong kihaza hi. Satan vangliatna in hong haza hi. In na mailamah na tuah ding thupha tampi takte hong muhkholhsak ahih manin mite in ah tua bangin pungin Pasian itin ama biakbuk zuanin Topa mai-ah ki-apin phatna lasa in ama nun tungah i ki-apna thu um mite i kim i pamin hong encik ngingei hi. Satan in bang nam tawh eite ka susia ding hiam cin a tawntungin ah eite hong thangsia in om tawntung a. Tua bangmah in ah Egypt mite in Pasian nei lote in ah hihte Pasian neite ci-in ah it ding sangsikin haza in iksikin hua Pasian nei mite bangci leng beisak ding hiam ci-in ah a hanciam mah bangin Satan vangliatna in thu um mite i puk theihtheih nadingin a lampi ding hong zonzonsak in ah hong ze-et nuam hi. Ahi zongin ah Pasian in a mite thupha pian hong pung teitei manin bang ciang hong tun hiam cih leh tapa a nei peuhpeuh pen thahlup hi ding a, numeite pen suaktasak ding ci bilbel ahi ve maw? Tua ahih manin ah tapa neite thahlup dingin tua bangin upadi sungah hong koih uh tak ciangin Israel minamte, Hebrew minamte sungah pasal a suah nih nihin thah dingin kikoih ta mah leh nurse, tunapi uh a semte, naudomte in ah, ei pau in naudom kici ahih manin ah, tunapi uh naudomte in ah amau itna neih manin va that loin tua bangin va hingkhawi zelin hong om tak ciangin ah Pharaoh kumpipa heh mahmah in thah dingin kong thupiak hi lo hiam ci-in heh mahmah in hong om hi. Mosi hong pai ta. Mosi pen suak le sih ding hi. Mosi in ah Pharaoh khatvei zong a langdona om ngei lo a, Egypt-te tungah siatna a bawl hun khatvei zong om ngei lo hi. A nu gil sungah om pan phetin sih ding kamkatsa, a suah hun hunah sih ding kamkatsa in Mosi om ta zen hi. Bang hang? Upadi hang hi. Late sungah bangci hiam cih leh Late lai-at pan, ka nu gil sungah a mawhsa in kei ka suak a, ka nu gil sungah ka om pan kipan mimawh ka hi hi ci hi. Ute naute, eite in ah i hoihna khawng tawh vantung gam i tun sawm a le maw, a taktakin i nu gil sung i om pan kipan mimawh. Mosi in siatna khat zong bawl nai kilkel kei, a nu gil sung a om nu, a om pa hi. Ahi zongin a suah ma-in, a suah hun hunah sih dingin namsau in ngak khol mawk hi. Tua tawh a kibang hi hang. Eden mawhna hangin nang le kei i nuntakna sungah sihna kamkatin suahtak nang peuhmah a lampi om kilkel lo, i nu gil sungah mawhna kam khat bek i pau ma nangawnin i ci i sa in ah mimawh kihi hi. Ahi zongin ah Mosi hong suahkhiat ding pen a Mosi lau lo napi in a nu a pa lau zaw hi. Tua sihna sungah om khak ding pen a nu a pa kihta zaw mawk hi. Ute naute, nang le kei zong sihna hell sung i tun ding Pasian, a nungta Pasian nang le kei sang patau zaw hi. Tua manin aman i suahtak nadingin a sisan tawh a tapa zangin hong zong hi. I biak Topan minthanna tang ta hen. I tha i ngal tawh suakta zo dih leng a tapa hong pai nang a hang om lo hi. Mawhna sungah om ahih manin ama i sihna dan a ngahna pen Hebrew minam ahihna hi ta zen ahi ve. Tua ahih manin tuni-in Adam suan le pak nang khempeuh mimawh sungah, sihna sazian sungah eite om i hih manin suahtak nang lampi om loin beidongin cih nading ei tha tawh suahtak nang, tua Mosi ama tha tawh a suahtak nading tai thei lopi a suak tung. Ahi zong a nu a pa lunghimawh ahih manin ah pumpeng hong bawl in, tuate sungah kultalte hong zut in, kultal cih tak ciangin ah, hi katayasi nam mate i khanglui i nu i pate pau ci mai ni sungah om ta dingin ah tua hong zut in ah tui lut lo dingin tua sungah Mosi hong koih hi. Pumpeng kawmah hong sel hi. Nang le kei zong bangzah tan hoih lo hi ta mah se le hangin ah Jesu sisan hangin Jesu sungah sel in i om manin Jesu pai le din hong mu pan mi hoih mi dik hong tangsak hi. I biak Topan minthanna tang hen. Tua pumpeng sungah kawmah Nalgun sungah a kisel mipa ni khat Pharaoh tanute kisil in ah gun lamah hong pai in ah nuamsa mahmah in lui ah kisil in hong om laitakin tua gun tuite, ngun ah hong kisil laitakin ah na lamdang khat mu in ah pumpeng a kibawl lawh khat hong mu inah, a ngei hong naih hong naih in hong et tak cianginah naupang cidam mel mahmah khat, naupang khat hong mu in, ahi zongin a theih lian thu khat in, hih pa pen Egypt mite inah a thah luplup uh Hebrew minam, Israel minam hi ding hi. Cihnopna inah sihdan a thuak ding pa hi, ka galpa hi ci-in a thei hi mawk hi. Ahi zongin tua thei ngeinge mah leh hehpih huai sa ahih manin hehpihna tawh kumpi inn ah la in, kumpi inn sungah khangkhawmsak in, kumpipa tapa kumpi huang sungah a khangkhiapa hong suak mawk hi a galpa pen. Mosi hoihna le hanciamna khat zong om loin khat nu hehpihna hangin kumpipa inn sungah a om kha Mosi ahi hi. Ute naute, sih ding kamkatin a nungta nang le kei, tawntung van Jerusalem khuathakah nang le kei kumpipa Jesu tawh a nungta khawm dingte hi hang. I biak Topan minthanna tang hen. Jesu Pilate in hong mupa in sianthona bangmah, dena i genna mah bangin en ni ci leng i et ding tampi om hi. Nginatna nei kei mah hang, cinna nei kei mah hang. Ei a ding bulphuh ding ci lehang i pasal nangawnin maw, numeite cingtak hong sak zawh lohpi. Numeite in i zite nangawnin ah ei pasalte cingtak hong sak zawh lohpi. Pasian in e nang le kei ama maipha mukhom dingin e cingtak hong sa ding hiam? Cingtak lo hi mah lehang nang le kei sihna hell tung ding. Mosi a nu le pa a patauh zawk mah bangin nang le kei sangin a nungta Pasian patau zaw in hong zong hi ta zen hi. Tua hi vaw la in i saksak. Aw a lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna, cih khawng la i saksak mate. Tua late i sak tak ciang i dimngek hong na thei in, tua lungdamna in i nuntaknate sungah nidangin a kiphasak khitui luang ngei lote khitui hong luangsak hi. I biak Topan minthanna tang hen. Tua ahih manin ah tua mawhna, mimawh i hih lam i nuntaknate sungah i kitel masiah hih sungah eite hong luah thei ding khat zong om lo hi. Thawl sungah tui a dimsa in om leh a dang khat kithun thei nawn lo hi. Ahih kei leh sehnel a dimsa in om leh zong a dang khat i thun ding hamsa hi, tui pen tawmtawm kithun thei khanteh. A dimsa a om khat sungah bangmah dang a kithun theih mah loh mah bangin tuni-in dena Jerome kiangah Pasian in a nget mah bangin na lungsim tawng taktak, na kiphatsakna le na mawhna, na lungsim tawng kei a vekin hong pia bup in a cih mah bangin Pasian mai-ah mimawh hi ngei, mikhial hi ngei ci-in cih nading thei nawn lo, surrender in i nuntakna i kibup ap ciang tua a nungta Pasian in ah ama Kha Siangtho tawh hong dim in nidangin i duh ngeite hong duhsak nawn lo. Nidangin hong lauthausak, teci pan ding nangawn lau in ling keuhkeuh om mite teci hong pangsak ngam. Pasian min phat in a lau mite Topa min hong phatsak. Biakinn tung ngei lo mite in ah praise and worship makai in Topa min pahtawi ziahziah hong neisak pen bang hiam cih leh i sungah i neih kidang ahih manin i duh hong kidangsak i biak Topa hi. I biak Topan minthanna tang hen. Tua hi tuni a ding eite a dingin ah a lian penpen thupha, a hoih penpen thupha nang le kei a dingin ah tua Jesu hi ci-in kong pulak nuam hi. In, ka tawp nadingin ah gentehna khat kong gen nuam hi. Khatvei London khuapi sungah ngalkap mangpa khat mawtaw tawh vakin khuapi sung omzia en in ah lihla in vakvakin om a leh naungek khat pen kap cihtakin a kap hong mu hi. Naungek a pau siang thei taktak nai lo khat hong kap kap in ah a inn lam en hi diam kilehleh in inn khawng en khuakha kha in hong kapkap in cih nading thei nawn loin a om lam a muh ciang tua galkap pan a sauveipi tak ngak in ah, hih pa gammang hi inteh ci-in ah tua naupangpa va la in, naupang nopa hong la in, na nu kua hiam ci dong thei lo, na pa kua hiam ci pau siang thei nai lo, thei lo mawk hi. Bang cih ding ka hiam ci-in ah, tua hi leh bangbang ahi zongin ah bawhlung kuan pen amau London-te bawhlung uk mahmah mawk ahih manin ah, Mangkangte, England-te khong bawhlung uk mahmah ahih manin ah London khuapi sungah bawhlung tual gol penpen a paipih leh hih sung pan a inn thei kha inteh ci ahih manin tua bawhlung tual lian penpen ah tua naupangpa hong paipih in, hih sung pan na inn na thei hiam ci. Naupangpa hong khuadak in ah thei lo a lu pei hi. Tua ciangin ah hong pai leuleu, hong pai leuleu in ah mun khat ah, London khuapi sungah lamka bom minthang penpen khat ah hong khawlpih in, hih sung pan na inn na thei hiam ci, thei keng ci. Tua ciangin ah naupang sang minthang penpen khat ah va paipih leuleu, thei lo. University ah paipih, thei lo. Theih loh bekbek hi den ahih manin lau mahmah in cih nading thei nawn lo in, hih naupang bang cih leng a inn tung kik thei ding hiam ci-in lungkham patau mahmah in a om laitakin ah, amah zong kim kotkot in om laitakin mun khat a khawlna pen singlamteh gol mahmah phungpi khat thungetna mun tawh na kituak lianin, tua sungah tun tak ciang tua naupangpa pen a mawtaw tung pan tuakkhia in tai vilvel in, tua le a nung panin ah tua galkap mangpa in ah va delh in ah, a delh tak ciangin ah tua naupangpa pen tua singlamteh panin a gamla sim thamang paipai in a nung zui zun tak ciang ama inn ah hong lut ziau mawk hi. Tua a nu a pa in a muh ciang lungdam lua, nang kuan hong kha hiam ci a ta pom kei kap kei in om laitakin ah tua galkap mangpa hong pai in ah, na ta hong kha pen kei ka hih lian loh hangin thu kong dot nop pawlkhat om hi ci hi. Hih naupangpa maw, i gamah a minthang penpen mun tuamtuamah ka paipih hang na inn uh thei lo, lamdang sa in. Bawhlung tual minthang penpen na zong paipih ing, tua pan na inn uh zong thei kei. Sang minthang pente, kumpi innte, leitungah Zohsian zong minthang penpente a paipih ing, na inn uh thei lo hi. Ahi zongin ah hih singlamteh phung a tun lian tak ciangin tai in ah na inn uh thei lamdang sa veng aw ci-in ah a pulak ciangin ah a nu in bang ci hiam cih leh, aw ka tapa a gil sung, ka gil sung a om lai pek pan kipanin ken hih sung mun san takah thungen in paipih den hi veng. Tuni dong ciang ko thunget ni khat zong pelh nai lo hi ung. Tua hangin ah hih sung panin ah ka inn pen oltakin a thei hi ci-in ah hong pulak hi. Ute naute, leitungah maw, i theih a tuamtuamten tawntung nuntakna hong pia lo ding hi. I pilna a tuamtuamten hong tawntung nuntakna hong pia kenteh, khamuanna hong pia kenteh. Ahi zongin nang le kei a dingin i tawntung inn ding taktak lungmuanna hong guan in, tua singlamteh Calvary singkhuam tungah tatna sisan hang bekin ah, tua sisan hang bekin nang le ken mi suakta ahih manin tua hang bek tawh tawntung nuntakna i innte a zuan thei ding hi hang, i biak Topan minthanna tang hen. Tua ahih manin tua a masa in a koih mite nuntakna sungah hong pai lai ding na khempeuh, tua lungdamna thusim a tel mite khempeuh nuntakna sungah Topan eite puakzawh tantan ding. I kim i pam a dingin ling bang ahi lo, i kim i pam a dingin thupha ahi dingin eite lungsim Topa tungah i kipiak tantan aman a thupha tawh kalkhat khit kalkhat hong makaih ding hi panzaw hi. Tua ahih manin ah tuni-in na kim na pam ah thu dangdangten hong lunghiangsak leh zong tuate khempeuh in kong deihsak mahmah, nipi ni nangawn na sem a kuan liang a kikhawm man lo liang a, i kuan leh US i tun thaman om lo ding a ci hi ngei kei bang. A taktakin ci ni ci leh, leitungah bang dangdang zongin hahkatin hanciamin i om hang, a nungta Pasian tua singlamteh tatna sisan, Jesu hong tatna thupha, tua thusim i theih kei leh i nuntakna a mawkna hi. Tuaten i inn ding hong tun zo ngei lo ding ahih manin, tawntung mun nuam i tun theih nadingin nang le kei itna tak tawh hong zong Topa in na lungsim ngaihsutna bup, na hihna bup hong kal, na mawhna le na kiphatsakna teng khempeuh kei hong pia in a ci a nungta Topa in tuni-in nang le kei hong sam hi. Tua Topa tungah, Topa, na mainuai ah kei dik zo kei mah ing. Ka nuntakna sungah kei nangma i tawntung gam nuam tung dingin kilawm kei mah ing. Ahi zongin ah na sisan hangin tunin tuma kum 2000 hun lai nong sepsaksa, nong tatsa sisan hangin, Hebrew sungah i et tak ciangin ah mawhmai nadingin ah sisan kum simin ah biakbuk ah paipihpih kul lo, nang le kei khatvei biakpiakna tawh a kicing i mawhna hong maisak tua Jesu hangin tunin midik hong tangsak hi. Hell na tun le zong maw, na mawhna hang hi nawn lo ding a, na mawhna singlamteh tungah hong kitan khin zo ahih ciangin na up lohna hang hi ta ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in nang le kei i nuntaknate sungah tua a nungta Topa i lungsim ngaihsutna bup a ap ding hi hang. Khat veivei kikhelna i ciang thakhat thu in hong hih pah zuahzuah lo hangin Topa tungah thu ngen kawmsan, ama deihna in hi tak lupi lo ding hi vaw cin liansak semsem in kalkhat khit kalkhat Topa makaihna sung kalsuan peuh le hang, na khempeuh tung i nuntakna, i lunggulhna tantan ah hong mapi ding i biak Topa hi. I biak Topan minthanna tang ta hen. Nakpi in lungdam ing, hih sungah hun tomno sung, kom sungin ah, cimai ni in ah zin le leng ka neih ahi Sannote nupa, Nathonte ahi zongin ah, ka pathangte, Nunuamte nupa ahi zongin, siapate ahi zongin ah, na khempeuh tung nong thusiamna uh lungdam ing a, thungetna tawh a kuamah ciat Pasian nasepna Topa adingin a nungta hi hang, koikoi a om ta le hangin ah, ma a kek zo nuntakna i suah semsem nadingin hong kikhawm mimal khat kimciat i biak Topa in ah thupha hong pia ta hen. i vekpi in ah ding ni in ah tawpna la bulletin sungah om bangmah in ah gamlapi mual tungah tua singlamteh ken velvel nuam ing a cihsan hi in ah, tu-in ah tawh tua man tak ciangin ah i hunte a banban in ah a zom suak ni. Tampi lungdam ing ei.